Belanja, Bu. Oh ya, silakan Pak. Itu cabai apa, Bu? Cabai beneran, bukan cabai-cabean. Saya nyari cabai keriting, Bu. Gak ada, sudah direbonding. Berapa sekilo itu, Bu? 60.000. Mahal banget. Kalau mau ini cabai rawit sekilo 5.000. Lah itu kok murah malah? Syaratnya nggak boleh dibawa pulang, harus dihabiskan di sini. Bawang putih jadi, Bu, sekilo. Nggak ada bawang putihnya. Habis bawang putihnya. Nggak. Bawang putih sudah diusir sama ibu tirinya. Oh, wong edan.